You know, the irony of life is that people don't know what they have until they lose it. There are many people who have gold in their possession, but because they don't value the gold, they lose it. It is irritating when you begin to discover what you have when you have lost it. And there are some gold that leaves you that will never come back to you anymore. You got to be sensitive enough to be able to appreciate the things that is around you. Some of you have good women. Women that loves you for you, not for money, not for your looks. Some of you, if your looks sef, you're not supposed to even get woman. You are shapeless, you are ugly, you don't have character, you don't have attitude, you don't have money, you don't have sense. But the woman still accommodates your madness. She accommodates your insensitivity and your foolishness. She accommodates what your parents chased away. Because many of you, your parents chased you away because even they themselves have given up on you. But at the end of the day, a woman comes into your life, loves you, cherishes you, supports you, gave you everything. And at the end of the day, you allow your stupidity and your foundational influence to chase you away from a gold that God gave you. Now somebody else appreciates the gold, and now you want the gold back. Thunder will fire you. The thunder that will fire you is warming up. To whom brain is given, sense is expected. My name is Prophet Okose Emmanuel, the man with too much swag, too much anointing, and too much wisdom. If you don't get it, then forget about it. To whom brain is given, sense is expected. From To whom sense is given, much is expected. God bless you, man of God. Those who have ear, let them hear. Chai, this one a direct message to our yo yo yo. Away, the thunder wey wan strike now, e dey do press up. E so unfortunate say na now Yul Edochie realize say he actually lost a gold, a diamond for a stone. How has the mighty fallen? Guys, I go play the full video, make una hear from Prophet Emmanuel. How he come with direct message to yo yo yo, because e get some kind things wey you go dey regret for life, and you can't just turn back the hands of time, because that regret, that irreversible mistake, that error wey you do, na you use your hand take cause am. That is the irony of life. What goes around comes around. According to this popular prophet, when he send direct message to Yul Edochie, our Nollywood actor, say the irony of life is that people don't know what they have until they lose it. Yul Edochie did not value what he had until he lost it. Many people who have gold in their possession, but because they don't value it, they don't see the usefulness of it, they lose it. Chai, it is very, very irritating to discover what you have when you have lost it. Very irritating, very disturbing, very heartbreaking to see that you are now finally discovering what you had when you have already lost it. The situation, the condition Yul Edochie are right now is what this prophet is talking about. There are some gold that will leave you. And see, guys, they can never come back to you. They can never come back to you again, no matter how hard you try. Some gold, precious gold that will leave you, no matter how you try to make adjustments, they can never return back to you. You have to be sensitive, very sensitive enough to appreciate the good things around you. Good things like a good woman like May Edochie. It is very, very important. You have to be very sensitive to appreciate the good things of life. A good woman who loves you for you. A good woman who loves you for who you are. Not for your money, not for your fame, not for anything. Because if they say make they choose, maybe if they bring the 10 men wey dey that woman life, you no go even come as number 4. But that woman love you for you. No be because say you too old. No be because say you get money, say you be billionaire. And at the end of the day, you go still betray am. A woman that loves you for who you are, not for your money, not for your fame. And some of you, like Yul Edochie, because of your character, you no even suppose get woman like that virtuous woman wey dey your life. You no suppose get woman like a good woman, a very submissive one at that. But because that woman love you, e overlook your character, e overlook your attitude. She got talk with you, she supported you, she was there for you, and at the end of the day, you go still go betray such woman. According to Prophet Emmanuel, say some of you with your character, you no suppose get woman at all. No character, no attitude, no money, no sense, you no get anything, and yet a woman stood by you. She accommodate your nonsense. She accommodate your insensitivity. She accommodated your foolishness and a lot of things wey full your body, yet you still go betray such woman. And you want God to be happy with you? You want make everything still dey fall in pleasant places for you? No. That good woman wey you betray, her tears, her pains, her sacrifice will forever haunt you. My people, omo, I no know how Yul Edochie go dey feel after this message from Pastor Emmanuel. Say, those who have ears, let them hear. To whom sense is given, much is expected. Say the kind thunder wey go dey strike on such men like Yul Edochie, who doesn't value what they have until they lose it, because it is very, very irritating to discover what you have when you have finally lost it. Say that thunder dey do press up because men like Yul Edochie dem many for outside. E no good at all. You suppose dey appreciate a good woman when you have one. Because there are some gold that will leave you, they can never return back. Despite all the apologies, despite when Yul Edochie tried to make amends, despite him coming online then to tell May Edochie that he did not replace her with Judy Austin, it was an accident that happened. Say he not perfect. We humans are not perfect. It was a mistake to his part. But everything that Yul and his family has done to beg May Edochie, May didn't. She didn't for once look back, because this gold, this precious gold, has flipped off Yul Edochie's palm. It's so unfortunate that the irony of life is dealing with Yul Edochie. What goes around comes around. Because guys, this should be a lesson, a big lesson to some men out there. Value what you have. Value what you have. Know the worth and value of a good wife when you have one, especially a submissive and loyal wife like May Edochie, who was there even before the fame came. Their story run long. Yul Edochie and May, they have come a long way. It's not easy for a 40 years old woman, a 40 years old lady like May Edochie to have spent half of her years with Yul, meaning they grew up together. Half of her years on life has been with Yul Edochie. They started from the scratch. When Yul Edochie no even get 1% of fame, even while Pete Edochie was his father, May stood by him. He supported him, supported his craft, his career, physically, financially, and otherwise. They say behind a successful man, there is indeed a prayerful wife. Men, please, know the worth and value of a good wife when you still have the opportunity. Because as this pastor talk, it is very, very irritating, very heartbreaking, very disgusting to discover what you have when you have lost it. Please, don't ever make the huge mistake Yul Edochie made. Losing a diamond, a stone, a gold for a stone. You can't in any way compare May and Judy Austin. Not in beauty, not in sense. Beauty with brain lady. They say, how can you compare class with classless? Yul Edochie presenting May as his wife in public is different. Like, big difference dey when Yul go carry Judy Austin come out. Judican not even express herself fluently in English without she no use Igbo take mix am. Abeg, make we just forget that side because e no dey complete for person finish. But e still amaze me how Yul cheated on May with Judy. Anyway, as far say e don dey regret already, na now e know the value of May. That's why Yul no gree sign divorce paper. He has been running from court order. He has been running from court. Anytime wey dem get court hearing day, Yul no dey always present himself. Why? Because e no wan sign that divorce paper so that May Edochie go get access, like free access to do whatever she want to do. It's so unfortunate that na now Yul dey realize say this woman has flipped off his palm. Abeg, make May take this message serious o, from Pastor Emmanuel, the swagalicious pastor with too much doings and sense. Na man from man mouth, na these words dey come from now. No be say na woman o, women supporting women. Na man like Yul Edochie. Na una go know say there are still reasonable men, responsible men out there. Yul call himself a man of God, say na general overseer through Salvation Ministry. Yul Edochie no for one day preached on the error he made in life. He no for one day talk about the mistake that changed his life automatically from top to bottom. Instead, he no even feel remorseful of what he did. Instead, he wan dey justify his action. Anyway, they say to whom sense is given, much is expected. This one na good message from a pastor, a colleague like Yul Edochie, because both of them are pastor, pastor. So Yul, take this message very, very serious. Pray to God for forgiveness. God bless you guys. This na Bazi News. Hit on the follow button. Subscribe to my YouTube channel and remember to put up the post notification bell. I'll see you all on my next upload.